Feria secunda infra hebdomadan vincesiman tertiam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec es lexio sancti EVANGELII secundum lucam. Factum est in alio sabato, ud intrare diesus in sinagogam et doceret, ed erat ibi homo, et manus eius dextra de erat arida observavant autem scribe et farisei, si sabato curare tut invenirent accusare illum. Ipse vero scievat cogitationes eorum, et ait homini qui avevat manum aridam. Surge, et sta in medium, et surgen stetit. Ait autem ad illos Iesus, interrogo vos, si licet sabato bene facere sabato bene facere an male, animam salvam facere an perdere. Et circunspectis omnibus illis, dixit illi, extende manum tuam, et fecit, et restituta est manus eius. Ipsi autem repletis unt incipientia, et coloque vantura dinvicem, quidnam facerent Iesu. Verbum Domini. Un sábado entró Jesús en la sinagoga a enseñar. Había allí un hombre que tenía parálisis en el brazo derecho. Los escribas y los fariseos estaban al acecho para ver si curaba en sábado y encontrar de qué acusarlo. Pero él, sabiendo lo que pensaban, dijo al hombre del brazo paralítico, Levántate y ponte ahí en medio. Él se levantó y se quedó en pie. Jesús les dijo, Os voy a hacer una pregunta. ¿Qué está permitido en sábado? ¿Hacer el bien o el mal? ¿Salvar a uno o dejarlo morir? Y echando en torno una mirada a todos, le dijo al hombre, Extiende el brazo. Él lo hizo y su brazo quedó restablecido. Ellos se pusieron furiosos y discutían qué había que hacer con Jesús. Palabra del Señor. Egeneto de en hetero sabato, eis el zein auton eis ten synagogen cae didaskein, cae en anthropos ekei, cae jegeir autu gedexia en xera. Pareterun tu de auton hoi gramateis teis cae hoi faris ei ento sabato therapeuei, hina heurosin categorein autu. Autos de edei tus dialogismus auton, Ειπεντέ το αντρί το ξεράν έχοντι τί τεν χέιρα. Εγέιρε καί στέθη εις το μέσον. Καί αναστάς έστε. Ειπεντέ έχω Ιεσούς προς αυτούς. Επέρω το χυμάς, ει έξεστην το Σαββάτο αγαθοποιέσαι, ε κακοποιέσαι, ψυχέν σώσαι, ε απολέσαι καί περιβλεψάμενος πάντας αυτούς έιπεν αυτο, έκτεινον τέν χέιρά σου, χωδέ επόγεσεν, καί απεκατεστάθε χεχέιρ αυτού. Αυτοί δε επλέσθεσαν ανόιας, καί διελάλουν προς αλλέλους τι ἄν αν ανπογέσαγεν το Ιησού. Χω του Κυρίου. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et filius, et spiritus sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.